barangke mola rajo kakaulu nambah malam di tanah boge. Ya kalau di kanala masonanda olu kini menjadi buat tangi kuturang baturangnya jalo buru panjalo larambang di muaruran lapan dan joduri anasang ruang balain duri pilagamana punetana gilo meram mangku ju parau bari baca di panonsong ria jogalong bang Iyo kudo malompi batu balati bodi lereng pandakian dan bala batung bara bala sarue ambi kasuli dina kalau dan bilang launtong nan wudu sebanyak larambi di kapalo dan awak jauh bagi sengkawan balain diri saja cakam turun tanah badan disimang buruk ju saja pandai tubuh membalik kado dikia di nama lang Iyo indah di dugara ala sudah nasib janjian awak di bawah perintah Allah barang tak jangan dilarang jauh. Oh didapati batang lesana tanai oh di tangan lalai Ko injalai mola di dalam rimo Idui lamu muku panjang bagai-bagai nata sungungu Tuhan Sapa matang lamui duit dan banyak di tangan uang apa koju
lenan kadatang dekan dua Sungai baladang mudik batang hari nak baru di Pulau Sao. Yo nak bagi dan panjang jajaknya selama badan dan lai kaduya. Yo nama mengsatio hari naburu kado basu nabai tinggi talata yo dekan dua rumpi di sawah lala maju lai rumpi mani makanan kudo idi di duya ko lamarang asai malaki mati kawojo. Ko ambillah sakin mulai atme jambi sabi paliding daun Melayu di kampung dalam rumah gadang menang koto di sakala batang malapari. Yo awak kini ala yakin bana sama soalun barabalun balun betampo Nabi Adam suratan badan laju sekarang kini mendapati nekan begai. Nangku tahu mulai talang tabanta betanam lajar yang di tampian tu besar menang koto bakundu di tengah ladang. Kau tahu lamalang natalata basai daging dan angketkan dibuang sisi nanti laku kok lai kabai. Nan kadatang onekan bengi. Ko baladang mudik malanya tanjung gadang tanam lalado dalam parak tabali bijo dan sasik ti orang tanam mati ju. Ko salamula awak jona malang bago mangadu bana kadun sana bapiku babanan barek badan kekanai upe jugo otuane.
sari ila madang nyoaden kecolaban tiuk dan madang babungu tiuk daun ditimpuri nei nantak rang laduang laba laduang nantak rang lantai bamban mudo bapa dipayo ditimulun ia sari lekawan kecuntung badan tiuk bulan malang basuh ia tiuk tahun kami marasai nantak rang tangguang labat tangguang nantak rang rasai kami kayo mati jo kayo sekali balun dekan dua coy kola dan di paranjuangan mandi ketabe badan dak ba mandi bagus bungo rampai di sakala batangnya malah pari jatuhnya ke dalam banda coy kola dak olu panangguangan mati ketik badan dak ba saya tu kapan lala sampai sabingkat tanah koknya jadi dosa dan indah banyak bana lekan dua Batumpak lah di bambanyo dan tanggal ladang kok ketagak labana di kacubung keperak jus sularonyo bagulah secabik kain deta talili ju di kapalo yu buik lah kawadan makininyo awak seorang kok katagak banala dalam kampung kabanyak juusan saronyo iyo bagus jadi awak kok suka kato taimpinya dinangkayon dekan duangai gola pola nanen buka lun tahu do jatuh ke suduan tala ka jatuhnya masuk saya jatuh ke tanah 2-3 iyo 2 bulan lah kami dulu di kandung bapak balun tahu do jatuh ke ibu iyo antak ka jadi antai dak suratan badan olunya dekan duangai walang di hati kayu tinggi yola disaso majo lampai kamano la dagang kakapai bilolot jane nama lang cari mai mamuki laurang den ujung tanjung kane sakerang maco aji masak labua panto ali makan nanggar yang di tapin iyo indah den upe badon tuang
surat tanala mulo jadi hari apa banaga mulo jadi coy ko bana panangwa satu labalainya mola palo banda baladang mudik Tanjung Gadang di sawah kabatan padi samanja kami madipai layeka doya samanja doya tati lantang dak mencubo penyakit mode kini labie bana mola kini babandan pitulo mola di tepi jalan sadang rampak kaba daun mudo yuk kanang kandung lakini mapai ka kami kaban dak makan sajo ka kami pikirkan nampaknya ki menjadi jual ditabang la batangnya alai dalu-dalu tumbuhnya mola di tepi banda sadang rampaknya badaun rindang sadang na abi badung kini buka baki sianyo leden kamangadu sulik bana kok kabat tenggang sama sorang tapaso di kampung mama mana nanti Tuhan yo di sawah mola kabatanam padi bak namo apik du Tuan Allah datang mau umat denidai kesadonya mai